Çok mükemmel bir makine icat ediyorsunuz ve herkes sizin başarınızı alkışlıyor. Uykusuz geçen geceleri değil, stresten bükülen belinizi değil, bakın başarınızı. Sabahlara kadar çektiğiniz sıkıntıları değil, iş kazalarından sağ çıkmanızı değil, başarınızı. Mesele bu. İnsanlar sizin başarınızı önemser. İnsanlar sizin arka planda neler yaptığınızı değil, insanlar sizin onlarca saat ter döküp, gözyaşı döküp bir yerlere varmanızı değil, başarınızı önemser. Kitaplarda yazmaz ancak A noktası ile B noktası arasında milyon tane daha harf var.